Hey guys, welcome back to the channel. Kalau episod lepas kita tengok reaction of alkenes, dalam episod kali ini saya akan tunjuk dua mekanisme yang menunjukkan kepada dua reaction dalam episod lepas. Okay, nak tahu lebih lanjut? Stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ni kita akan tengok mekanisme. Ada dua mekanisme yang kita akan cover dalam episod kali ini. Okay, tak susah. Senang saja mekanisme ni. Kalau naik dalam exam, ini adalah mekanisme yang paling mudah untuk dibuat. Okay, so kita tengok aim kita pada episod kali ini. Aim kita simple saja. Kita nak illustrate the mechanism of electrophilic addition of satu, the addition of hydrogen halide. Yang kedua, the addition of acidified water. Tanpa melengahkan masa, kita tengok dulu the first mechanism of hydrohalogenation of alkene. Kalau dalam episod lepas kita cakap hydrohalogenation is basically kita tambah HX, kita tambah HBr ataupun HCl pada double bond. So dia akan ikut Markov-Nikov rule dan hidrogen akan masuk dulu sebab hidrogen adalah kita punya electrophile dan ini adalah general equation dia. So kalau kata kita nak buat mekanisme, kita ambil contoh ini. So what you have to know is, okay, the first thing first adalah dia akan datang ambil H sebab H adalah kita punya partially positive dan Br adalah kita punya partially negative. So double bond adalah kawasan yang mana kita ada banyak elektron. So kawasan double bond ni adalah kawasan yang banyak elektron dan dia akan ambil kita punya electrophile. So electrophile kita adalah H. So what happen here is H ada dua option. Dia boleh masuk sama ada dia boleh masuk pada this carbon, ataupun this carbon. Kita ada dua pilihan. So macam kita tengok dalam episod lepas, radio specificity tu sangat penting. So H actually akan masuk di this carbon sebab kita nak menghasilkan kita punya secondary carbocation. Okay, ini adalah kita punya primary carbocation kalau yang masuk di situ. Okay, so what happen next is, so ini adalah fasa yang slow sikit sebab dia pemutusan bonding. Okay, but bila kita dah ada charge ni, dia akan tertarik secara directly. So Br terus masuk, which is very fast step. Terus kita dapat kita punya produk. Senang kan mekanisme ni? Tak susah pun. Okay, it's very direct. Okay, first step dia ambil H. Lepas tu Br masuk. Okay, remember kita hasilkan kita punya carbocation ion. Okay, so mekanisme ni sangat senang. Kalau dalam exam lebih kurang dalam 2 ke 3 markah saja mekanisme ni. Okay, so kita tengok ke next one. Okay, kadang-kadang sebab kita bila hasilkan carbocation ion, so it is important for us to check. Okay, kalau kita hasilkan macam contoh primary carbocation ion, this primary carbocation ion tu akan buat rearrangement. Cara untuk buat rearrangement dalam mekanisme, apa yang kita akan buat adalah kita akan buat shift, sama ada hydride shift ataupun methyl shift. Hydride basically kita gerakkan dia punya hydrogen, methyl kita gerakkan dia punya CH3. Dan remember, dia hanya boleh jarak satu karbon saja. Tak kisah di tengah ke ataupun di hujung ke, pergerakan dia satu karbon dia dan boleh dibuat satu kali saja. Okay, so kita tengok mekanisme ini. So the first step first, ini dia ambil H kita. Okay, sebab dia adalah partially positive dan Br adalah partially negative. Putus dan kita menghasilkan which is our secondary carbocation. Okay, so bila kita hasilkan secondary carbocation, what happen here is kita ada chance to rearrange. Dari sini apa kita buat? Kita buat 1,2 hydride shift. Kita pindahkan hydrogen from this carbon, okay, pergi masuk sini. So kita dapat 1,2 hydride shift. Kita hasilkan tertiary carbocation. Once kita dah hasilkan tertiary carbocation ni, barulah bromin tu akan datang attack. So kita akan dapatlah kita punya produk kita. Okay, so ini adalah satu lagi cara macam mana kita boleh ada rearrangement di dalam kita punya mekanisme. Kali ini dia mungkin lebih sikit lah markah dia. Okay, tapi selalunya tidaklah sesukar ini. Okay, senang saja mekanisme. So I really happy kalau ke mekanisme macam itu lah nak exam. Okay, kita teruskan. The next type of reaction yang kita belajar adalah acid catalyzed hydrogen of alkene. So basically this reaction pun sama aja. Apa kita buat adalah kita masukkan H2O dalam kita punya alkene. So mekanisme dia pelik sikit, tak pelik sangat. Tapi remember, kita guna dilute acid. Sebab dilute acid
dia adalah kita guna sulfuric acid yang dilute. That means we have a lot component of water dalam tu. So acid kita akan tulis dalam bentuk sebagai H2O+, dan hasil produk kita adalah alkohol. Okay, so kita tengok pada mekanisme dia terus. Untuk mekanisme dia, okay, the first thing first, kita akan terus react dengan catalyst, sebab catalyst tu akan activate the reaction H2O+. Okay, so what will happen here is kita punya double bond, dia akan ambil H daripada kita punya catalyst. Okay, dia akan menghasilkan carbon ion dan juga kita punya water. Next step, apa yang berlaku adalah water tu akan masuk dulu. Okay, water masuk, ni adalah cepat sikit prosesnya. Okay, so kita akan menghasilkan protonated alcohol, and lepas tu apa yang berlaku adalah kita akan deprotonate kita punya water untuk mendapat kita punya alkohol dan juga H2O+ balik. Kita nampak H2O+ masa awal ada, masa di hujung pun ada. So kita boleh cakap di sini bahawa H2O+ is actually our catalyst. Okay, H2O+ is our catalyst. So ini sajalah mekanisme yang dalam terakhir untuk chapter 5. Okay, dah habis mekanisme. So episod akan datang, apa kita akan belajar adalah kita akan tengok the oxidation reaction of alkene. With that, I really hope you try to understand this, try to buat several practice. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.